Witam Was pięknie. Są my na bezuchu u pana Jurka Ciurloka i ja wam powiem, że ja jest pod okropnym wrażeniem tego chłopa. On jest z moich znajomych na Facebooku i go tak już obserwuję se od pewnego czasu, ale to, co w tym krótkim czasie od niego usłyszała i co sam uwidziała, no to ja nie wiem, od czego zacząć. Ale my są ubachanysy i bardzo nas boli, jak ktoś ich słyszy, śląskogotka, to se myśli, że Ślązoki to są takie lewry. Powiedzcie, panie Jurku, jak to było z tym szkolnictwem we Polsce i sam? Szkolnictwo na Śląsku, ono jest bardzo stare, bo ono się zaczęło już w średniowieczu. Już w XIII wieku książęta śląscy nakazowali swoim proboszczom uczyć chłopskie dzieci czytania i pisania. Wcześniej przed Polską. Dużo wcześniej. Bardzo szybko w XIV wieku zaczęły powstawać szkoły, powszechnie dostępne szkoły na Śląsku. Bez to my w swojej historii śląskiej mamy wybitnych uczonych, ale to takich wybitnych na skalę światową, którzy pochodzą ze chłopskich rodzin. W XIII wieku pod Legnicą urodził się taki uczony, który się nazywał Witellon. Znaczy, urodził się, to był chłopskim dzieckiem, w chłopskiej chałupie się urodził. I uczył się tam Kasiu swojego faroża, potem poszedł do szkoły w Legnicy, a stamtąd poszedł na studia do Paryża. Ale jak my go domy, że poszedł, to on poszedł dosłownie bo nic nie jeździł. Tak było kiedyś. On, Witellon, nazywany jest Kopernikiem optyki. To jest człowiek, który wyjaśnił zjawisko perspektywy optycznej, który wyjaśnił, czemu się światło w wodzie załamuje, czemu czasem na niebie widać dwa słońce, czyli tak zwane zjawisko halo. A mało tego, on się też zajmował takimi duchami, istotami niematerialnymi i on doszedł do tego, że nie ma czegoś takiego, że to jest ludzki umysł, wymyślał sobie takie różne stwory i duchy. No, nie spolili go na stosie, chyba miał dobre układy w Watykanie. Jego dzieła zresztą są do dzisiaj w Bibliotece Watykańskiej, a wszystkie te jego dzieła razem zebrane pod tytułem Perspektywa zostały wydane na początku XVI wieku w Norymberdze, w tym samym wydawnictwie, w którym ukazało się dzieło Kopernika słynne. I mniej więcej w tym samym czasie. A tu na Górnym Śląsku my mieli takiego wielkiego, w tym samym mniej więcej czasie, takiego wielkiego intelektualistę, moralistę, nauczyciela, takiego wędrownego kaznodzieja, nie? Bo oni wszyscy byli duchownymi w tym czasie, to trzeba być duchownym, żeby być intelektualistą. On się nazywał, my go znamy pod nazwą Peregryn z Raciborza, albo inaczej Peregryn z Opola, bo Racibórz i Opole się wadzą o niego, a on się urodził w chałupie chłopskiej pod Raciborzem, bez to Peregryn z Raciborza, a że potem przebywał w Opolu, no to Peregryn z Opola. Jego nauki moralne, jego nauki filozoficzne były znane w całej średniowiecznej Europie. One były przepisywane, te jego kazania, i po całej Europie średniowiecznej były rozpowszechniane i do dzisiaj są w bibliotekach. No i tak to szło aż do wieku XVII. Wiek XVII to był okropny czas na Śląsku i nie ino na Śląsku, bo to była wojna 30-letnia. Żadna wojna tak nie spustoszyła Śląska jak wojna 30-letnia i tyle ludzi nie zginęło proporcjonalnie do ilości mieszkańców jak w wojnie 30-letniej. I takich strat my nie ponieśli nigdy jak w wojnie 30-letniej, ale w środku tej wojny 30-letniej w księstwie oleśnickim, a to było takie ciekawe księstwo, bo tam do 1945 roku była ciągłość władzy od średniowiecza. A to się stało bez to, że tam se książęta, były różne księstwa śląskie i tam ci książęta, tamta dynastia, oni se zagwarantowali, że jak nie będzie synka, to będzie mogła działka dziedziczyć. I w ten sposób te dynastie tam po sobie następowały. W tym czasie tam już była trzecia dynastia, bo pierwsi byli Piastowie, potem była taka czeska dynastia z królewskiego rodu Podjebradów, a potem nastała, już nie mieli Podjebradowie potomka męskiego, to ostatnio działka wyszła za mąż za takiego wielkiego arystokratę z rodu Wittenbergów. I była dynastia Wittenbergów, to byli mecenasi sztuki, mecenasi nauki.
I oni postanowili wprowadzić obowiązek szkolny. W środku tej wojny 30-letniej, wyobraźcie sobie, oni No postanowili, patrzcie. że wszystkie dzieci, wszystkie, od tej biedoty i od tych bogatych, będą musieli chodzić do szkoły obowiązkowej, 3-letniej szkoły. A wiecie od jakiego wieku? Od Od którego? 6 roku życia. No patrzcie, to No. my tego nie to- wymyślili, No, nie? no ale to tam wtedy dzieci były mądrzejsze. Jak teraz nie chcą rodzice posyłać 6-latków do szkół, to tamte dzieci były mądrzejsze chyba niż te dzisiejsze. Ale powiedzcie no Przez mi 3 jeszcze lata. o tym muzyku, boście mi sprawiali piękną historię. Tak, to muzyków o to my takim mieli muzyk, bardzo, ale o tym, bardzo o dużo tym, na kiedy- Śląsku. ty- Ale dobrze, no o tym, co żegło sprawił ostatni raz, no to był taki Johann Sedlacek, czyli Siedlaczek, ale to się z niemiecka pisało, z niemiecka wymawiało, bo on się urodził w 1789 roku w Głogówku. I te nazwisko co oznaczało? Bo ja A myślała, że od Mówią siodła siedlaczków, robił. siedlaczków, siodłoków, sedlaczków z Czeska, to my tu mamy bardzo dużo i na Śląsku, i w Czechach. To był rolnik. Siedlak, siodłok, siedlaczek to był rolnik, to był chłop, który posiadał tam określoną ilość ziemi. Czyli Siodłok, miał ziemia, miał ziemia. Jest taka przyśpiewka śląska, taka śpiewka na onej górze siedlaczek orze. Tak, tam idą te słowa, zresztą taki jest tytuł, na onej górze. Mało popularny, mało znany. Mamy bardzo dużo śpiewek śląskich, przeszło 2000, a mało w to jest znane. Sam Juliusz Roger nazbierał przeszło 500. Ksiądz Szramek też tela zebrał, Lumpa zbierał śpiewki inni. Przed wojną wyszły takie 2 grube tomy w Krakowie, wydane przez Polską Akademię Umiejętności. Tam jest 2000 rozmaitych śpiewek. A wiecie, jako jest jedna z najstarszych? No, To jest taka śpiewka, zanim o tym Siedlaczku wydawał. Ja. Bo to wiecie, wszystko się kojarzy. ja wiem, no. I toż tak, znacie taki wiersz Adama Mickiewicza, Ballada Lilie. Zbrodnia to niesłychana, Ja, pani zabiła pana. pana. Prawda? No. To na Śląsku mamy mniej więcej 10 piosenek, 10 pieśniczek powtarzających ten motyw. Jeronie, te baby to są wredne. A ona, ta pieśniczka pochodzi jeszcze ze średniowiecza. I ten tekst, bo podobno rzeczywiście taką zbrodnia się zdarzyła nie na Śląsku, pod Łęczycą. Ślązaczki nie są takie. No, też swoje mają za uszami, już się tak nie róbmy tacy święci. Po prostu majcie to z tymi naszymi Ślązakami też bywa. Ale pod Łęczycą baba zdradzała swojego męża, nie? I ten mąż ich oboje, znaczy No nie, tak. łona zabiła, kazała zabić tego swojego chopa, nie? A potem brat tego jej chopa zabił ich oboje i wszyscy po sporu w ziemi leżeli, nie? I to nawet Jan Długosz o tym pisał w swoich rocznikach, a na Śląsku to było w wersji przyszła z Polski nowina, pani pana zabiła. A w ogóle to ten układ tych słów jest oparty na jeszcze starszej kolędzie, na najstarszej kolędzie, jaką mamy zapisano, przyszła do nas nowina, nigdy taka nie była, panna syna powiła, panieństwa nie utraciła. Nie? I to takie są teraz to mają te śpiewki, nie? Aż tam od średniowiecza. Ale wracając do tego Siedlaczka, no to już ten Johann Siedlaczek, który się urodził w Głogówku w 1789 roku, on był synem krawca, nie? I też miał być krawcem, no bo to jak ojciec krawiec, to syn No też, ja? to też syn krawiec. Ale mu się to za bardzo nie podobało. On był bardzo utalentowany muzycznie i bardzo muzycznie uzdolniony. A Głogówek należał wtedy do takiej bardzo dobrej rodziny, znakomitych gospodarzy, bardzo światłych ludzi, mecenasów sztuki, się nazywali Opersdorfowie. Opersdorfowie między innymi sfinansowali pierwszy publiczny koncert Fryderyka Chopina. I do tych Opersdorfów tam przyjeżdżali roztomajci znani ludzie. Franciszek Liszt do nich przyjeżdżał do nich Ludwig van Beethoven i tam w tym Głogówku skomponował swoja 4. symfonia. To jest najbardziej radosny utwór Ludwika van Beethovena. No, na Śląsku. No właśnie, no w ogóle kompozytorzy się inspirowali muzyką śląską, bo pierwszy to był Filip Georg Telemann, jak on tu przyjeżdżał do Pszczyny. Ja on sam miał takie koncerty, no. On napisał tak, że był w karczmie pod Pszczyną i słyszał koncert, ja już nie pamiętam wielu, ale chyba tam było
8 skrzypków i 12 dudziarzy, albo odwrotnie, nie? Wypadło, że oni tak grali, że on ma pomysły muzyczne na pół życia po tym koncercie w tej karczmie śląskiej. A pado alarma teraz robili, żeby wszystkie te instrumenty zagłuszyli tymi swoimi skrzypkami i tymi dudami, ale przy okazji wiemy, jak wyglądała kapela na Śląsku w XVII wieku, że to były dudy i skrzypki, tak jak do dzisiaj jest w naszym tym śląskim Beskidzie, nie? Tam do dzisiaj są dudy i gajdy, bo to się u nas gadało gajdy, a nie dudy. No. Przyjeżdżał tu do Karlsruhe, to jest, dzisiaj się nazywa ta miejscowość Pokój, to jest tu za Opolem, nie? Jak się jedzie do Namysłów, tam była boczna gałąź tych Wittenbergów godołek przy tej Oleśnicy, nie? Oni tam mieli swój przepiękny zamek, przepiękny park z kanałami, stawami, tam pływały gondole, przyjeżdżali ludzie z całej Europy, jeszcze przed wojną przyjeżdżali tam jak do kurortu, żeby tam odpoczywać w tym Karlsruhe, nie? No i oni też byli takimi właśnie mecenasami sztuki. Oni sprowadzili takiego wybitnego kompozytora, który nazywał się Karl Maria Weber. Karl Maria Weber skomponował taką operę Wolny Strzelec, która jest pierwszą operą romantyczną w ogóle. Ale on też skomponował jeden utwór, którego fragmentem jest rondo nazwane Ungareze, czyli rondo węgierskie. Nie wiadomo, czemu to się nazywa rondo węgierskie, bo te rondo węgierskie brzmi u Karla Marii Webera tak. Pam param pam pam parara pam pararararara tam tari ra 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 pam barararam pam pam. Tak to jest u Karla Marii Webera. No co to jest? Nasz Mietlosz przecież. No to on to nutka w nutka zapis. Czym on to nazwał rondo węgierskie? Jemu tego nie poradza wyboczyć. No ale tak się wynokwił, że to będzie węgierskie. Może mu ten rytm panował. Ale wracając do tego siedlaczka. No widzicie, bo siedlaczek w Berlinie, jak już był znanym muzykiem, to wystąpił na koncercie zorganizowanym przez Karla Marię Webera właśnie, między innymi też. Ale ten siedlaczek Borok, no on miał być tym krawcem, ale ten Oberstdorf, Franz Oberstdorf, wielki grof, spomiarkował, że on jest zdolny muzycznie, nie? I tam u Oberstdorfu w Głogówku była orkiestra, bardzo dobra orkiestra. I jednym z tych muzyków kazał tego małego synka uczyć, nie? On go uczył na flejcie grać, nie? I ten synek tak się wyuczył, że w 1806 roku, jak tam ten Ludwig van Beethoven był, to już grał w tej orkiestrze razem z tym Beethovenem. Do niego dojdzie. No ale ojciec cały czas chciał, żeby on był krawcem. No i jak się wyuczył u tego ojca, to potem musiał iść na wander, nie? Bo to byli ci wędrowni czeladnicy. Bo tak się kiedyś ludziska uczyli. W Niemcach jeszcze do dzisiaj ci wędrowni czeladnicy chodzą. Ja mam zdjęcia takie. O, tu mam w książce nawet swoim. Tu w tej książce. To jest taki zbiór moich felietonów, moje odkona Śląska. I to faktycznie O, tak... widzicie? To jest wędrowny czeladnik. No nie wiem, czy to będzie... Oni mają takie specjalne stroje. Jak ja go ujrzał, to myślę, że to jest jakiś kuminiosz albo jakaś sekta, albo co. Na to wędrowny czeladnik. Zresztą były specjalne przepisy na tych wędrownych czeladników. No i ten siedlaczek jako ten wędrowny czeladnik zawędrował do Opawy. No i tam u majstra krawieckiego się zatrudnił, nie? Bo to trzeba było tam wiele majstrów przyjść, żeby samemu zostać majstrem. Ale ten majster był po godzinach swojej normalnej roboty odźwiernym w teatrze w Opawie. Ten teatr nazywa się Śląski, w Opawie do dzisiaj jest. Jak wyjdziecie, jedźcie do Opawy, to jest przepiękne górnośląskie miasto. Mało w to wie, tam wszystko jest śląskie. Dom towarowy nazywa się Ślązok, klub sportowy nazywa się Ślązok, jest Uniwersytet Śląski, Teatr Śląski i Związek Mniejszości Narodowej Śląskiej też jeszcze jest na dodatek. No w każdym razie tam w tej Opawie ten siedlaczek szył, a we wieczór chodził z tym swoim majstrem do opery, bo jemu się szczególnie opera podobała. No i jak on z tej Opawy ruszył dalej, a ruszył przez Brno do Wiednia, to już ta jegła zamienił na flejta i już grał ino na flejcie. I on był i w tym Wiedniu bardzo krótko dał się poznać jako wybitnie utalentowany muzyk i został pierwszym flecistą w orkiestrze teatru nad rzeką Wiedeń. No to, tam jest taka rzeczka, co się nazywa Wien i Theater am der Wien. On tam był pierwszym flejcistą i od tego się zaczęła jego wielka kariera. Potem jeździł po całej Europie, po Włoszech. On grał do cesarzy, do królów,
do papieża. We Włoszech w Genui grał z samym Niccolo Paganinim, wybitnym skrzypkiem. No, A to patrzcie. było tak, że oni jednocześnie koncertowali w tej Genui i ten Paganini zauważył, że coś było za mało ludzi na koncertach, nie? Kajci wszyscy ludzie są, a oni byli na koncertach u Siedlaczka. Tam sala pękała w szwach, nie? No i ten Paganini, jak się dowiedział, to poszedł go posłuchać. Jak go posłuchał, to za 3 razy mu dali koncert. I Siedlaczka nazywano Paganinim Fletu. On potem wyjechał, w Paryżu koncertował, wszędzie wyjechał do Londynu, w Londynie został profesorem i tam się ożenił. Miał 5 dzieci, wszystkie dzieci grały na jakichś instrumentach. Te ostatnie dziecko dość długo żyło, nie powiem w którym roku zmarło, ale chyba wnukowie jeszcze w Ameryce żyją wnukowie tego Siedlaczka. Jak mu żona zmarła, Anna Ward się nazywała, Angielka taka, to on zawsze tęsknił za tym Wiedniem. Zresztą Śląsk też odwiedzał, w międzyczasie był w Głogówku na Złotych Weselu od swoich ojców, nie koncertował w Głogówku, w Raciborzu. Przeniósł się nazad do Wiednia i tam w tym Wiedniu zmarł w 1856 roku, nie chcę zyganić, 56 to był, w każdym razie w kwietniu. To my niedawno mieli rocznicę śmierci. No i widzicie, tymi krótkimi życiorysami i to są wyciągi z Pana. Ja bym tak popadała, ja mu otwarła głowa, powyciągała pora, nie? Nie wyciągajcie mi z tej głowy, bo tam też są szpetne rzeczy w tej głowie. Ale my wam sam chcieli udowodnić, że Ślązoki to nie głuptoki. Moc wam pięknie dziękuję. Ja też dziękuję pięknie. Poznawajcie Śląsk. To jest studnia bez dna.